hemos calculado en algún momento la inversa de esta función, que es una función lineal, es una función que va de R en R, no tiene restricciones de dominio de imagen, es una función biyectiva, no tiene ningún problema. Y esta función, si yo quiero calcular la inversa, lo único que tengo que hacer es hallar x en términos de y, o sea, y más 3 dividido 2 igual a x. O sea que esta es mi función y mi función inversa la vamos a escribir así: 1 medio de x más 3 medios. O sea, esta función expresado con la nomenclatura de función inversa, esto como f a la menos 1 y esto como x, distribuye el 2 por y. Ahí tenemos nuestras dos fórmulas. Es interesante ver qué ocurre si yo compongo f y f a la menos 1. Por ejemplo, hago una f de f a la menos 1 de x. Si hago esa composición, me queda 2 por 1 medio de x más 3 medios menos 3. Operando algebraicamente, distribuyendo este 2, la composición f a la menos 1 compuesta con f de x, me queda 2 por 1 medio, que es 1, y 2 por 3 medios, que es 3, menos 3 igual a x. Y lo que nos quedó como composición es la función identidad. Si hiciéramos, en vez de f a la menos 1 compuesta con f, hiciéramos f compuesta con f a la menos 1, resulta que las composiciones por lo general no conmutan, pero en este caso particular de una función y su inversa sí lo hacen. Fíjense lo que pasa cuando yo hago la composición. Estoy haciendo f a la menos 1 de f, o sea, la variable de f a la menos 1 es f. Quiere decir que todo esto se mete aquí adentro y me queda 1 medio de 2x menos 3 más 3 medios. Y acá nos da 1 medio por 2 es 1x menos 3 medios más 3 medios. Y otra vez la composición es la función identidad. O sea, ya sea que hagamos f a la menos 1 compuesta con f o f compuesta con f a la menos 1, siempre la composición tiene que dar x. Esta es una propiedad cuando uno compone una función con una función inversa, cualquiera sean las funciones, siempre y cuando obtenga la inversa. Atenti que en las composiciones, por lo general cuando uno hace g compuesta con f y f compuesta con g, no ocurre lo que ocurrió acá. Así que hago la salvedad.